hami tu hutamuna tu luat Porsea on. Asa hami pe rajanami ro sian Toba rajanami, tong do di bagasan silas ni roha, hipas-hipas jala tongtong di gomgoman ni Tuhan. Molo tung pe na marpanungkun raja i di indahan masak na umtahan ulaonta i rajanami, rajanami, raja bolon. Otik ninna sigutong-gutong godang siburit tondi, asa sititik ma ninna sigompa golang-golang pangarahutna. Atung songon i dope rajanami na boi hupatangkas hami. Sai Tuhanta ma antong na marsaor pasu-pasuna. Molo tung pe hami na mangkoling rajanami di angka hadirion di na hubarani hami. Sai na mangkoling gabe ma rajanami, asa adong dope pangkeonnami di angka ari na mangihut laho pasangaphon hamu saluhut hula-hula dohot tulangnami. Asa i pe rajanami, bangkona ma i tutu molo hata ni situatua, jolo sai ninangnang do inna asa sinungkun, sai jolo pinangan do inna asa sinungkun. Di na marpanungkun ma antong raja i di situhu ni indahan masak na umtahan ulaonta i. Dia ma langkatna, dia ma hartona, dia ma hatana, dia ma nidokna, panggabean parhorasan do rajanami. I ma hatana, sidok boti hami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu amangborunami. Panggabean parhorasan do hape situhu ni indahan masak na umparsaulihon i. Alani amangboru, songon singkat ni tangiangnami dohot nami sude inna tua-tua. Bona ni puli ma inna di ulu ni Sitapongan. Ro ma antong angka na uli, hutu-hutu ma nang angka pangomoan di pakunan tu joloan ni ari on. Asa tu sangkap ma amangboru tu dua ma satua. Horas ma pardalan-dalan, mangomo ma nang partiga-tiga. Siur ma pinahanmuna i gabe na di ulaon ni amangboru. Asa di adong uli pasahatonta tu joloan ni ari on. Bangkona ni amangboru, didok na tua-tua, marangkup do na hundul, sidur songon na mardalan, marangkup do na uli mardongan do na denggan. Tangkas ninna tu Purba, tangkas ninna tu Songkola. Sinangkas ni panggabean parhorasan i amangboru, tung tangkas ma antong hamu marboa-boa. Na laos sibegeon ni sipareon, amanta raja nang inanta na soripada. Tangkas ma antong hatahon hamu amangboru. Asa mauliate ma rajanami, i do tutu, tangkas ninna tu Purba, tangkas ninna Angkola, tangkas di na maduma, tangkas antong sahat di na mamora. Ai na mandok tangkas ma antong di raja i, di panggabean dohot parhorasan i. Rajanami, raja bolon, didok na tua-tua, molo ditabe na bulu godang, denggan do ompai hite-hite. Ia dung do magodang ianakhon, boru manang anak, denggan ma i marhot ni. Asa i pe rajanami, dung na magodang ianakhonnami, husuru hami do. Annon pe, annon. Annon pe, annon pe da. Mauliate rajanami, tauduti ma rajanami. Disuru hami do ianakhonnami laho mangalului sirongkap ni tondina, asa adong donganna martukar pikiran, asa adong manggalahi tataringna. Asa i pe rajanami, siolo i poda do ianakhonnami on rajanami, borhat do imana. Molo boi dohonon rajanami di teknologi canggih on, ndang apala be na dao nian baligit tu Porsea. Alai ingkon Porsea i do haroa na dapot roha ni anakhonnami. Hape sitio boti gok do angka tulangna disi. Alai tangkas ma i pajumpang boru ni raja i, jala denggan do halak i marsirarian, jala tangkas do dipanangkok ianakhonnami tu bagas ni raja i. Asa i pe marpadan ma nasida naeng mamungka parsaripeon, asa adong hot di nasida di angka sihagabeon. I ma di alu-alu ni anaknami, asa i do rajanami, asa rap naposo inna na so marsuga-suga. Hata ni naposo i, naeng ma nian tapasahat i sahat tu hata ni natua-tua. Asa i pe rajanami, sitangkasna, ro ma hami antong di apala di ari na uli, di ari na denggan di Tamparasiron, naeng patua hata, tapi songon i ma rajanami, songon i hami. Jadi patua hata ma ate amangboru. Songon i ma i. Antong amangboru, andorang so huboan hami, ise ma amangboru, borunami, amangboru. Mauliate ma rajanami, toho i. Memang godang do angka na uli basa, na uli dabu, borumuna, boru Hutabonar. Alai anggo apala na hona tu roha ni anakhonnami, borumuna na margoar si Preti Angelina boru Butarbutar, AMD. I do rajanami, AMD da, asal godang do tong margoar si Preti. Jadi, tongkin tu amangboru, pangke hami tu partingkian. Pangke hamu ma rajanami. Nah, jadi songon i ma di hamu borunami, ate. Dung tangkas dipaingot hamu, hami mangkatai do paribanmuna. Di na adong ianakhon ni paribanmuna, i ma berenami. Adong di toru baenmuna na margoar si Preti. Tangkas i hamu jo, ate naung tingkos do dijalo hata ni berenami si Renhat Rosi, cukup hamu jo. Jadi, hombar tusi do di hamu amangboru nami ate. Ate tugi do hamu hian na naeng parumaenmu. Ala do so hudukkon hami. Nga ias rohamu. Na naeng gabe parumaen di paribanmu, nga ias do i hami ma jala horas. Jadi mauliate ma amangboru, nunga hutangkasi hami be boru nami, tutu do inna nga dijangkon hata ni bere i, ima si Renhat. Jadi, boasa hami tu paribanmuna, nga ias be roha ni nasida inna, memang hidup dia do roha ni nasida, alai nga jumolo bere i mandapothon boru nami, na uli jala denggan roha ni nasida. Hujalo hami ma i amangboru, di na patua hata. On pe amangboru, do rohangku, masimpul be raja, asa tatutup ma bahen amangboru. Mauliate ma raja nami, raja nami, raja bolon. Molo didok na tua-tua, ndang siap maninting na siap mamolang. Toho do angka na uli basa do hamu hulahula i, na girgir mamasu-masu hami di angka gellengmuna. Asa i pe raja nami, unang pola be nian loja hulahula i, manang na marhite ari angka partingkian laho mangulahon angka na mangido mangelek ma hami raja nami, pamoruonmuna raja Siahaan. Apalagi tingki on ma do hubuti raja nami, angka na marhusip-husip na gogo, i ma elek-elek na mangihut na raja nami. Antong, andorang so huulahon hami ate, alai so do naeng hami. Jadi songon i ma inna, Bang. Ibaen do amangborunta, naeng udutanta inna marhusip na gogo. Molo tung pe marmik ate, sebenarna talanjuthon ma. Jadi songon i ma na sahuta nami. Talanjuthon ma, dos ma rohanta, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma amangboru, alai ndang na siap jala siap boto ate. Ndang siap babili siap babula. Ai tu mansai tabo do nian na ibuanmuna i. Hami dope titionta ari. Alai memang pas do songon na didok ni amangboru. Daripada loja hami angka tulangmuna. Age betulan tong ala ajang terjauh. Jadi hurang hami ni na karejo. Jadi i ma, na uli ma amangboru, tauduti ma, tarsongon i ma amangboru. Mauliate ma raja nami, ate malambok pusu pangkilalaan nami di angka elek-elek pangidoan nami di naung ditolopi hamu. Raja nami, raja bolon, marhusip ma tutu hita, marhusip-husip na gogo. Husiphonon nami ma antong sian on, na parjolo raja nami, tahatai ma jo rumang ni ulaon. Molo di Sibatak-Batak inna dua do rumang ni ulaon, sada ma i taruhon jual, sada ma i dialap jual. Gabe do na mardialap jual, gabe do na ditaruhon jual. Asa songon i ma raja nami, ala tangkas do di hami on ma nuaeng na taulahon nuaeng angka ulaon naung patua hata dohot marhusip-husip na gogo. Asa i pe raja nami, tabuka ma ulaon on muse di ari na mangihut, rumang ni ulaon, dialap jual ma goarna raja nami, las hamu ma na gabe bolahan amak. I ma raja nami, elek-elek nami. Mauliate ma amangboru. Jadi rumang ulaon on dialap jual ate. Berarti di alaman nami ma. Tarsongon i ma raja nami. Beha amangboru, berarti hami ma na parade bulan di hamu amangboru nami. Songon i ma raja nami, ndang na mangkurangi sangap i do nangkin tangkas di elek-elek nami. Gabe do taruhon jual, gabe nang dialap jual. Molo tung pe raja i na paradehon hundulan nami, anggo di angka na mangihut pos roha ni raja i, rade do paradeon nami raja nami. Mauliate ma amangboru, hurimpu do roha ni amangboru nangkin, holan alaman i do, anggo na paulak hundulan i, hurimpu do hamu amangboru. Alai mauliate ma, hurang inda, laos do ni roha si banda saut. Ai hita do haduan, hita do sonari. Alani amangboru. Ugabehon hami ma i, alai holan goarna ma i ate dialap jual, i ma ba dos di rohanta, alai anggo na parade hundulan, hamu do tong na parade asa tarhundulan ate. Amangboru, mauliate ma amangboru. Tauduti ma amangboru. Mauliate ma raja nami, raja nami, raja bolon, molo didok situa-tua, molo nialap inna boru, pasahaton ma sinamotna, somba ni adat somba ni uhum, i ma sinamot na gok. Alai raja nami, mangalehon hata sinamot, haduan pe hita di hari H. Anggo apala di tingki on raja nami, tong ma tarangi raja nami, asa adong gabe sada dohot di hita di na mangulahon ulaonta di ari na mangihut. I ma elek nami, pasahaton nami ma somba ni adat, somba ni uhum, sisada manombahon ma hami raja nami, molo tung pe nunga disi be sude raja nami, nga isi be masna, nga isi bolana, nga isi be rupiana. Pasadahon nami ma i di bagasan huria na sinelak ni pamarenta. Songon i ma nian elek-elek pangidoan nami raja nami. Sidok boti. Jadi parsinamot na hibul ma. Sera songon i boru nami. Boru. Antong boru. Mangido do hami partingkian na dongan sude hami ate. Ulahon hamu. Torop do hami na mardongan tubu di boti na boru nami dari boru nami. Jadi songon i ma di hamu boru nami. Di na tangkas dipaihutihut pangkataion nami, i ma na maimo parsinamot na hibul Sitompul. Ompu, partingkian on hupasahat hami tu hamu, atik tung adong na naeng sipangidoonmuna, partingkian hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma. Mauliate nami di hamu waktu ate boru. Jadi sian hami boru, sude angka na nidok muna sian laksanana hami. Nang pe di pariban nami, tingkat-tingkat pe hamu tu hula-hula, songon i ma sian hami. Gabe pariban. Jadi anggo hita na mardongan tubu do so pangkataion na jadi mate. Jadi songon i ma amang boru. Dung na sada tahi nami, jala hupangido hami pandapot sian paribanmu boru nami, i ma na gabe parsinamot na hibul boru nami. Alani i amang boru, tangkas ma godang ma baen hamu ate. Ai basa ni ompung ma na sude isi ompung ma dia sude na ate. Tangkas ma amang boru, asa huboto hami. Asa mauliate ma raja nami, suang songon i ma nang di pariban nami na patangkashon. Asa godang-godang ma pasahat hamu tu hula-hula. I do tutu na manang dolok do i tu hula-hula. Alai raja nami, ndang sundat pudun nang so jadi galian. Ndang sundat angka di angka na holong nang sibaenon na so sadia. Asa i pe raja nami didok situa-tua, gabe do parsinamot na balga, gabe do nang parsinamot na otik. Molo tung pe i na husombahon hami raja nami, las ma roha ni raja i, pasahaton nami ma godangna 90 juta rupiah, rupiah do raja nami da. Na siderak ni pamarenta Republik Indonesia. Songon i ma bilang-bilangna, anggo toruan suhi ni ampang na opat panandaion dohot angka sipalas roha, tangkas do raja nami anggo di urusan nami di alaman. Songon i ma raja nami, jala di ulaonta ulaon sadari ma sahat ni na bolon. Antong mauliate ma amang boru, ai didok natua-tua tutu, tangkis sungkun na manjongkon simanjujung. Ai anggo hami angka tulang on, ndang na pola dibuat hami. Alai angka tulang on do porlu sungkun, na tangkas dihatahon hamu. I ma songon sinamot ni boru nami, songon somba ni adat somba ni uhum ni na naeng hela nami 90 juta rupiah. Alani i amang boru, tongkin tu ate, alai songon do nuaeng hasuhuton nami. Jadi songon i ma di hamu suhut bolon nami. Didok natua-tua, rata pe pinarata, dihundul sibumbuton. Hata pe nang pinahata ni angka raja, hasuhuton do hata on. Di naung tangkas tapaihutihut pangkataion, di naung tangkas dipasahat ni amang borunta songon godang ni sinamot ni borunta Sitompul 90 juta. Ndang barani au mangulahon i, aha do i, anggo so mangido panulupion sian hamu suhut nami, partingkian hupasahat. Mauliate ma di hamu parsinabung nami, anggi doli nami. Jadi, na dipasahat hami hamu pangkataion on. Jadi anggo sian hami suhut, tandokmu do tandok nami, hatamu do hata nami, songon i ma dipasahat ma tu anggi doli. Mauliate ma. Mauliate ma di abang. Jadi songon i ma amangboru, nunga sada roha nami, sada tahi nami, hugabehon hami ma i sinamot ni boru nami, somba ni adat, somba ni ulu bere nami 10 juta rupiah. Didok natuatua, somba ni ulu pargonsi, gabe do parsinamot na tingki, gabe do nang parsinamot na godang. Gabe hami ma amangboru. Gabe ma jala horas. Asa i pe raja nami, tauduti ma muse di angka na mangihut, tangkas do i raja nami, di anggo di parjuhutna na marmiak-miak do. Jala molo tahatai di angka parjambarion, ndang huboto, ala di huta do ulaon. Jadi mauliate ma amangboru, alana di hami do ulaon nuaeng, ulaon nuaeng, tontu hami na mandok na patolhashon i. Oh, ina ma. Jadi, oh, iya, iya. Alai na hudok disi amangboru, didok natuatua, didok na singkoru, didok na salam. Atik tung adong angka sipangidoanmuna sian hami angka tulangmuna. Ala tangkas i didok natuatua, hami tulangmuna Raja Huta-Huta. Marida di na tio, di na tio, hami angka tulangmuna, girgir do hami mamasumasu angka pareon. Partingkian pasahat hami. Mauliate ma raja nami, i do tutu hata ni natuatua, siulaon do inna hauma, sitamboran ma i singkoru, sisombahon do tong hamu hulahula i, siulasanmuna ma hami angka boru. Asa ombun do inna jambulan di gandang bahen samara, pasupasu ni hulahula tong marsundut-sundut suara. Asa i pe raja nami, tangkas do huboto hami nuaeng, aek na tio do hamu na riong-riong di pinggan pasu, hulahula na burju do hamu na sai girgir mamasumasu. Asa i pe raja nami, elek-elek do pangidoan nami. Molo boi raja nami, ris ma hami ulosi hamu pomparan ni ompu nami Raja Somba ni Batak. Tarlumobi hami pomparan ni ompu nami Tuan Pangerlem raja nami, amang raja nami. Asa i pe raja nami, torop sotiri do hami, tangkas huboto hami do angka partolu do nantulang nami na rade do di angka ulos sitonon, sitonon siparadeonmuna. Asa i pe elek-elek do pangidoan nami raja nami, ris ma hami ulosan hamuna. Songon i ma elek-elek pangidoan nami raja nami, sidok boti hami. Mauliate ma amangboru. Memang anggo hami hulahula Raja Huta-Huta, pos ma rohamu. Tangiangkonon nami do hamu saluhutna amangboru nami di hulahula Raja Siahaan Somba ni Batak. Alai anggo pala di partingkian i annon amangboru, molo tung pe 70 ulos herbang na boi tarpasahat hami, tung uli jala ia ria ma rohamuna. Alai pos rohamu, luhut do hamu ulosan nami marhite ulos ni ama. Saluhutna na adong annon di ulaon i, lumobi di hamu paneamboru nami Siahaan Tuan Pangiring Hendra. Pos ma rohamu boru. Mauliate ma raja nami, asa i pe raja nami, asa tauduti ma, tangkas do di alaman ni raja i nama ulaon, ra raja i nama ra na mangakuhon di angka habebean ulaon di partingkian dohot di angka. Mauliate ma amangboru. Jadi sahat ma hita tu konsep na mate. Nah, jadi songon parjuhutna amangboru, sipatupa na tarpatupa di ulaon i na marmiak-miak. Jadi taringot tu parjambaron, ndang dohonon sidang solu na ro. Na masa di hami Butarbutar ma amangboru. Molo na margoar i ulak ni tandok nami ma i. Molo hosa amangboru, sai pasahat hami do i tu hulahula nami. Selain i sibagi dua. Alai nang pe songon i amangboru, atik tung adong pangidoanmuna, dos rohanta. Asa mauliate ma raja nami, i do nian molo di sihadatna molo na di dalanan dua, tangkas do i molo didok di sibagot ni poha. Sai osang do jambar ni boru. Alai nuaeng alana mardalan i tu angka parserahan nuaeng, antar songon dia ma aturan ni huta i. Hulala di huta na mangaturhon i, ndang apala hami be na sincatanta on ra. Antar dia ma pangidoan ni boru nami on di bona pasogit, ba mangido-mangido ma hami raja nami. Molo tung pe osang ninna ipangido boru nami, atik ganti ni osang i do ra diganti. Na uli do i, tapi na songon i ma raja nami molo sian hami do. Mauliate ma amangboru, memang i do na tua-tua, marga i do tutu. huta i do adat. I ma na pasahat di huta nami. Alai molo tung pe pangido hamu annon osang i, pos ma hamu pasahat hami pe singkat ni osang. Amangboru. Jadi na mangihut ma amangboru. Tarima tu angka pinggan panganan dohot angka na pangalambungina, masinangko hita di balatuk. Nunga mate amangboru ate. Gabe ma raja nami, apalagi angka songon on na di huta. Ai adong kompak, adong bona. Tong ma huta na mangatur, tong i ma do di sana. Nah, i ma amangboru. Mangatur nasi di huta, huta, huta. Las songon i ma ate. Tarima tu huta, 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 huta. Adong huta tu huta lah. Tu hulahula nasida. Sadari hita raja nami, nang tu di parserahan, sarupa. Jadi tarima tu aha ma, tu horas sipir tondi. Ate. Jadi molo hami putar-putar, ndang sai hupasahat hami boras sian huta boru tu ulaon nami, i alaman nami. Alai anggo na sian hulahula nami do annon, boha amangboru di hami ma i. Songon i ma raja nami. Alai boras nami annon tu hamu ma. Hamu ma na paradehon. Boha. Molo dialap jual pas do na didok raja i. I do i. Alai anggo uas ni hulahula nami, tangkas do i hami ma na paradehon inganan ni do ulatna. Angka hera songon i do na sarupa do nami songon i do na sarupa. Ai sarupa do na tentu. Cuma molo hinalang do humbang agak asing kami. Jadi molo i do, molo boras na sian hulahula nami annon di hami. Oh. Boras nami memang ala di huta nami do. Jadi ala sude di hutamu amangboru, di hamu do sude. I do. Ala di huta nami. I do. Na sian hulahula nami ma annon di hami. Anggo boras sipir tondi sian hami hulahula na sarupa di hamu do i. Alai hamu ma annon na patupa ulatna. Ia memang jala horas asa dibege hasuhuton i tu hita do boras i, jala tajalo ma annon songon ulat di tandok tu angka na mangkaholongi hita. Gabe jala horas. Jadi tu taringot tu partingkian ma ra amangboru ate. Gabe. Ia ulaonta i pamasumasuon tapatupa ma annon di tanggal 2 Juni. Di hari Jumat, berarti saminggu nai. I ma di gereja HKBP Pardomuan, Resort Simalingkar. Alamat Jalan Bunga Rampai 2, Simalingkar B, Medan Tuntungan. Termasuk ma partingkianna jam 10 ma, amangboru. Di gereja HKBP Pardomuan. Jadi simpul annon pamasumasuon i, rap udur ma hita tu pogu ni alaman nami na huparade hami. Tung pe songon na masa ma di jalan kota Jakarta, tung pe ma, alai na alaman nami ma i amangboru. Di Wisma Marendal, Jalan Bajak 2H, Hator Sari 2, Kecamatan Medan Amplas, Kota Medan, Sumatera Utara. Disi ma annon hita dung simpul pamasumasuon sahat tu na sidung ulaonta. Jadi taringot na marsibuabua i manang sirabot bagi. Dos rohanta amangboru, jam 3 ma patupaonta. Alana agak holang do, anggo 2 jam. Anggo jam 8 patupaonta amangboru. Ai molo di kota on, nang apa do mangatur di sini, teman-teman. Alai molo di huta, aku boto. Untuk orang jual berdua, eh. Toko, toko yang di ibu kota. Songon i ma nang di hita na mardongan tubu. Denggan ma tahatai annon di huta i, asa boi taatur partingkianta, ingkon jam 10 hita sai gereja. Ai alana perlu i do na pasuk. Sesering do dua pamasumasuon sadari. Alana godang ni ulaon. Jadi ingkon marsiaturan ma di angka partingkian, ingkon boi ma nian jam 8 songon na tarsurat on. Hita marsibuhabuha. Alai i teknisna i hamu ma di bona pasuk i. Songon i ma raja nami. Mauliate ma amangboru. Jadi na mangihut ma taringot tu angka dengke na masa hulahula ate. Wah, alai anggo tu tongon ta songon i songon i ate. Adi tai tanggung Jakarta on, dua na mata mata ate. Sian hulahula tulang ma. Alai nang taboto di kota Medan ate. Takonfirmasi ma annon amangboru, songon i do amang ate. Tu angka dongan tubunta di Medan. Amang songon i annon disa. Jadi Jadi hira i ma di ulaon sadari, amangboru. Tong ma ate ulaon sadari, songon na masa na di Medan ma ate, tutu hamu ate. I do raja nami. Alana dohonon nami antong di Jakarta on, nga singkat na hupatupa na so taulahon. Tangkas do i raja nami, alai songon sada boa-boanta tu bona pasogit, gubernur, pada sian ibu kota on. Nga tangkas nangkin dipailashon hami ulaonta on. Parsinabul na ribu ma hami ulaon sadari, tangkas ma alusan nami. Sahat ma i tu na taulahon. Antong i do na nihatasina on, mantas songon dia na di huta do na i. Bolu-bolu, alana di kota Medan, di hulala, hampir mirip do hita. Ndang pola di songon di Balige, na di hulala, tarus do hita. Di Medan, adong aturan di Balige. Adong do berbeda, songon di hita ma di Jakarta ma. Molo malua i anak kota. Tuan banta di tabaen, tak duit, kami ini dah tu pasahat. Sipasahat, jadi, mana tahu nangkin, ba, songon dia ma na masa di Medan, na dia ma na dia amangboru, adong do hutongtong hami, jadi, era songon i ma ra amangboru, atau tuang na lobi hurang di konsep. Jadi mauliate ma, songon i ma nang di hita na mardongan tubu, nga tangkas tapaihut-ihut, ate, ala tangkas do nuaeng alaman di hulahulanta, nasida do mangkonsep angka partingkian tu angka waktu, tarlumobi ma di hasuhuton, di angka na mulak tu Medan ate, asa tangkas, angka dia do nuaeng na sielekkononta, sipangidoonta tu hulahulanta, alana ndang di hutanta, molo di hutanta on do, ndang pola, hita do na patorangkon tu hulahulanta, sai boto nasida do na taboto hita. Adong dope na sai na naeng na hurang lobi di hita na mardongan tubu. Molo angka proses-proses di Medan na mete so binoto, jolo manortor do ra jolo dia, apalagi nama aha ni ate. Nah, i do hami. Jadi, songon i ma raja nami, molo adong dope di angka partingkian boha raja nami, asa hupasahat hami tu dongan sahuta dohot tu boru nami. Mauliate ma amangboru, hami tu martudu ate. Ulahon hamu ma. Sama tu hamu. Mauliate. Sama tu asa tatutu. Jadi songon i ma di hita saluhutna. Nga tangkas di naung simpul pangkataion nami dohot amangborunta, paribanmu, atutu hamu angka na lobi hurang. Pangkataion nami, hupasahat hami tu hamu, raja ni dongan sahuta nami. Gabe jala horas. Boha di hita na mardongan tubu, gabe jala horas. Jadi songon i ma amangboru, hupasahat hami partingkian tu hamu. Mauliate ma raja nami, asa hupangke hami ma di partingkian on, asa songon i ma nang di hita di na mardongan tubu, boru, bere nami, suang songon i nang dongan tubu nami na adong di dongan sahuta nami on. Suang songon i nang di dongan sahuta ate. Nga godang nangkin na huhatahon hami. Ndang tagamon so adong angka na hurang lobi angka na i pe tangkas hita marsirarian apala sidoli asa on pe. Parjolo ma hupasahat hami tu boru nami, boru bere nami. Hamu ma marsaudara. Kumpul, kumpul, boru bere, boru bere. Tu jolo hamu, molo tung pe utusan na adong i ma tu jolo. Boru bere. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate dipasahat hami tu hulahula nami, ala dilehon hami kesempatan sian boru bere laho mangkatahon na adong di bagasan roha nami. Las roha nami amang, las roha nami inang, las roha nami di hamu hulahula nami, na boi do hamu marsioloan dohot tulang nami marhuta. Molo hami sian boru, songon dia tugas na sibahenonmuna tu hami, siap ma hami melaksanakan. Songon i ma na boi dipasahat hami. I na muse bere, abe. Mauliate ma di boru bere nami. Apala di situ na panas do roha nami manida di angka ulaonta sadari on ate. Ringkas do hamu uli do. Songon i ma nang marsogot di huta, di na mangulahon ulaon tong hita. Otik do sinamot na naeng sipasahatonta tu hulahulanta. Molo tung hurang pe pos do rohanami di hamu borunami ate manambai. Jadi mauliate ma di hamu boru dohot berenami. Asa songon i ma di hita na mardongan sahuta. Songon i ma di hamu dongan sahuta. Baen hamu ma, Amang. Mauliate ma, mauliate ma di hamu Raja Siahaan. Ai kebetulan borumuna do ahu, Amang. Oh, iya. Jadi mauliate ma di hamu rajanami Raja Siahaan. Songon hami sian dongan sahuta, nunga tangkas nangkin dipaihutihut hami pangkataion ni raja i dohot Raja Butarbutar. Angka na uli na denggan nunga parasimpul sude dihatai. Molo sian hami dongan sahutamu rajanami, mangingot angka na uli na denggan ma hami. Molo adong angka na naeng siulaon, ai adong tong dope na naeng sipatupaon on dison, ba rade roha mangurupi hamu dongan sahutanami rajanami. Songon i ma na boi rohanami sian donganmuna dongan sahuta. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu dongan sahuta, asa i pe raja ni dongan sahuta. Adong dope di ulaonta na mangihut, na pos do rohanami, asa dongani hamu hami sampe di na sai ulaonta. Sangap ma tu hita na mardongan tubu na adong di lingkungan Cibubur. Di hita dongan sahuta Siahaan na adong di daerah Cibubur on, udur ma hita so. Dongan sahuta Siahaan. Jadi, Mauliate ma di dongan sahuta ate, gejek nai pardalananta on amang, pos do rohanami na di tonggo hita rampak di na mangulahon. Gabe ma jala horas, asa songon i ma di hita na mardongan tubu. Boha di hita na mardongan tubu. Hatanta ma sian Jawa, manang adong dope angka na lebe na sian Jawa. Awas ma sahuta tua. Ada gabe ma ate. Gabe ma jala horas. Asa songon i ma rajanami, nunga patut sada hami marsirang dongan sahuta boru dohot hami na mardongan tubu. Asa i do rajanami, taulusi ma muse di angka na mangihut. Antong amangboru, so, elak hita tu ingot-ingot. Taboloi ma jolo ianakhonta. Gabe. Jadi boru nami, hamu do dua. Tarosi, tarosi. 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 Boru nami, boru nami. Boru nami. Ah, boru nami dulu, dulu, ya. Ndang be, ndang be tong, amangboru. Pas masa pas tu, iya, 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 iya. Ayo, bicara dong, coba. Iya. Nah. Jadi isi meta na parjolo. Awa, duduklah dulu. Jadi ima, Pak. Asa taingot ma borunta. Asa ma tu, Pak. Jadi boru kami, kita sudah lakukan acara kedua hata. Intinya, acara ini, rencana kalian tidak hanya rencana berdua lagi, ya, tapi sudah naik meningkat pada orang tua. Jadi tidak, jadi sekarang rencana kalian sudah mencakupi natua-tua, ya, baik natua-tua Butarbutar maupun Siahaan. Jadi ke boru kami, kalau bukan boru ni raja, boru ni raja itu istilahnya harus komit sikap perbuatan tiga hata. Jadi kita sudah menerima lamaran dari Siahaan untuk Ya, jangan berubah lagi. Ya, angka laki-laki lain itu supaya jangan malu orang tua. Jangan malu kita pernah. Ya, Bu, ya. Jadi tetap ya, komitmen sampai jaga kesehatan juga. Baik, jangan nanti kesehatan yang baik. Soalnya mata sekali. Jadi songon i ma, jalo hami sada sian hamu, jadi ingat dulu ya, kami tidak jangan bikin malu, tetap ya. Kan, ada cuma si Renhat di hatimu selamanya ya. Lagi. Itulah ya kepada anak kami. Ya. Ini hari ini hari namanya, jadi mulai hari ini jangan berbeda. Jangan dulu ke tulang, jangan dulu ke tulang. Kamu telah resmi, ya, resmi bertunangan dengan calon mempelai. Bahagia dan rumah tangga sehat. Jangan pakai istilah kayak ini, ya. Semoga rumah tangga kalian jaga kesehatan. Jadi, ya, untuk Renhat ya, jadi waktu itu ya, Big Boss ya, dengarin, sekarang sudah ada bakat ini, jangan macam-macam lagi. Itu semua buat foto ini, Renhat Rossi, Renhat Rossi, Rossi udah coba, nangis semua, lincah, sukses ekonomi lagi, di tangan sukses. Ate, i do arti ni goar on, ate. Ndang dohononku ma songon i do, mulai do, beribu-ribu bintang di langit, hanya satu bintang idola. Beribu-ribu wanita cantik di ibu kota, hanya si pengantin Angelina yang dapot roha. I ma tiopna sampe tu hari H. Jadi songon i ma raja nami, tauduti ma hami. Jadi, Dua. Tolu do. Jadi songon i ma, jadi, Tolu boru, sada baoa. Didok na tua-tua, nunga jumpa tali on tu tali on na nioloan, nunga jumpa mata sangkap na tangkas do hita. Mas boru. Ulu di gendang na turun di bocah botak boru. Ala nunga saja rohanta, jala jumpa hata, asa unang lupa hita. Taruh ma tolu hali, ingot, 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 ingot.